Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sadhâjâna pojhi untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè aparèngè jhâlân bânnya' ka abdhina sareng ajunan untuk masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ngutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Kalabân beliau èotos dâ' ka bâ'-abâ'ân, abâ' ka'dinto bisa masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân tèdungnga abâ', kalabân ngakana abâ', kalabân ngènomma abâ', bahkan kalabân apolonga rèng lakè' bân rèng binè', ka'dinto bisa masemma' dhâddhi lan-jhâlânna orèng ka'dinto ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi lan-jhâlânna orèng ghellâ' ka'dinto ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi lan-jhâlân orèng ghellâ' ka'dinto karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân abâ' ro'-toro' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tan-tarètan sè padâ molja, ponapa sè èdhâbuwâghi kalabân beliau Hadratus Syekh Kiai Haji Zubaidi, malar moghâ èparèngana sehat wal afiyah, lanjhâng omor, ka'dinto ampon cokop adhâddhiyâghi abâ'. Ka'dinto sajân masekken, andaikan abâ' ngèdingngaghi, bân andaikan abâ' endâ' ngamallaghi, ka'dinto cokop adhâddhiyâghi abâ' sajân sekken dâ' ka Allah bân sajân sekken ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Cuman saka'dinto, para tan-tarètan, mon pas sampè' ètambâi polè tako' dumpa. Gelas nèka, para tan-tarètan, mon èsabâ' ka cantèng, insyaallah ghi' kabuwâ' aèngnga. Tapè mon aèngnga cantèng èsabâ' neng gelas, dumpa napa enten? Hah? Lho, sampèyan sè ngèdingngaghi dâri ghellâ' pangajiân nèka, napa cantèng, napa gelas? Mon kèng karo gelas, ambuwâ bhâi abdhina. Cokop, pon. Gelas napa cantèng? Mangkèn ghâllu ghi' tanya'aghi sareng. Yâ, tes nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Marèn ghâllu. Dhâddhi, mau'idhah dâri beliau sè adhâddhiyâghi abâ' ka'dinto sajân sekken dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna beliau ghi' bhuru, jhâ' sampè' amal ibadah neng Ramadan ka'dinto parosak kalabân kalakowan-kalakowan jhubâ'na abâ' neng bulân Syawal. Pa', ngèdingngaghi napa enten ghi' bhuru? Bâdâ kan beliau adhâbu saka'dinto? Oke. Nèka mènangka para tan-tarètan, sopajâ abâ' ka'dinto ta' kaèlangan ghânjhârân. Jhâ' samongkèn mon bâdâ orèng alako ollè bâtè 1 juta, kèng pas ana' sakè' entar ka ma sakè' ngabi' 2 juta, rogi napa enten? Bhungana bhunten aghâdhuwân bâtè, aghâdhuwân ghâji 1 juta, tapè kapan marè ka'dinto ana' sakè' èghibâ ka ma sakè' temmo ollè ngabi' 2 juta. Nèka nyamana kaèlangan pèssè. Kaèlangan pèssè. Saka'dinto jhughân amal ibadah, ketika abâ' ngalakonè kajhubâ'ân, mon pas sampè' sareng Allah kajhubâ'ân ghellâ' ta' èsapora, bisa ngotkot. Onèng ngotkot sampèyan? Bisa ngakan dâ' ka ghânjhârân-ghânjhârân. Mangkana dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asy-syahna haliqah." Bahwa orèng bâji', orèng pegghel ka'dinto bisa nyokor, jhâ' samongkèn ghunthèng bisa nyokor dâ' ka obuk. Orèng sè neng atèna andi' rasa pegghel, ka'dinto bisa nyokor dâ' ka ghânjhârân-ghânjhârân para tan-tarètan. Padâ bi' orèng abângon masjid, abângon roma, tapè ternyata ècapo' angèn. Dhâddhi padâ bi' orèng sè ngalakonè to'at, marè ngalakonè to'at, ngalakonè ma'siyat, nèka padâ bi' orèng abângon tapè èpaghujur. Mon bâddhâna cantèng tapè è bâbâna bucor. Bâdâ ghunana bhunten? Mon bâddhâna cantèng, kèng è bâbâna bucor, èsabâ' aèng ta' kèra sampè' samennit ampon sobung. Allahumma sholli ala Muhammad. Saka'dinto jhughân para tan-tarètan. Sadhâjâna amal ibadah, amal ibadah. Mon pas sampè' ngalakonè ma'siyat, amal ibadana abâ' pasa'an. Amal ibadana abâ' abhâjâng. Tapè atèna ghi' kotor. Atèna ghi' bâdâ rasa bâji' atokar satarètanan. Ghi' bâdâ rasa pegghel ka satarètanan, ka'dinto padâ bi' ibadah aèng èsabâ' neng cantèng, tapè è bâbâna bucor. Mangkana abâ' ka'dinto neng aghâma Islam èpakon untuk akabin. Èpakon untuk rak'atani minal muta'ahhil, dhâbuna Rasulullah. Orèng duwâ' raka'at, tapè marèna qabiltu nikahaha, nèka lebbi bhâghus daripada sab'ina rak'atan. Lebbi bhâghus daripada 70 raka'at minal muta'azzib, daripada 70 raka'at tapè odi'na ta' toman qabiltu nikahaha. Alias ghi' adâ' rèng jomblo kan, ta' ngartè, cè' la rèng seppo kabbhi. Dhâddhi mon orèng ka'dinto para tan-tarètan, Allahumma sholli ala Muhammad. La ilaha illallah. Odi' ghi? Hah? Dhâddhi orèng ka'dinto para tan-tarètan, manabi duwâ' raka'at tapè marèna akabin, kor akabin ongghuwân nèka ghi. Kor akabin ongghuwân. Ngalaksana'aghi napa sè èkatuntut è dâlem parkabinan. Maka orèng ghellâ' ka'dinto lebbi bhâghus daripada 70 raka'at tapè ta' akabin. Anapa? Polana mon orèng akabin nèka para tan-tarètan kor akabin ongghuwân, aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Matana ta' ling-jhelling ka man-kamman. Matana panèngalla ta' nèngalè dâ' ka ma'siyat, cokop nèngalè dâ' ka binè, cokop nèngalè dâ' ka raddhinna binè. Mangkana dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nadharu ilal mar'atil hasna wa ilal khadra ibadah." Rèng lakè' mon ajhelling binèna, macellep, masenneng ka atèna, otabâ ajhelling dâ' ka ijo-ijo, dâ' ka ru-biru ka'dinto, tafakkur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka ajhellingnga langsung ètolès ibadah, ètolès ghânjhârân para tan-tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' nèka sareng Rasulullah èdhâbuwâghi, "Ayyu rajulin nadhara ila imra'atihi wa nadharat ilaihi birrahmah, nadharallahu ilaihima birrahmah." Mon bâdâ rèng lakè' ajhelling ka rèng binè', rèng binè' ajhelling ka rèng lakè' kalabân rasa cinta, kalabân rasa senneng, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron rahmat dâ' ka sè kaduwâ ka'dinto. Kaulâ ta' ngoca' dâ' ka sè mantan nèka. Mon sè mantan la jelas kassa para tan-tarètan, molaè dâri aqabiltu nikaha la sem-mèsem kassa. Ta' ajhelling la sem-mèsem. Kaulâ abhânta dâ' ka sè wa-towa nèka. Sè la ollè sataon 2 taon. Pa', sampèyan tèngalè binèna ka'dissa' sè la ollè akabin ollè 20 taon. Bu, sampèyan tèngalè lakèna sampèyan sè la akabin la ollè 5 taon, 7 taon, la 10 taon, kalabân cinta akadhi sampèyan ghi' bhuru katemmon, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal aparèngana karahmatan, aparèngana kabellâsan, aparèngana cinta dâ' ka ajunan lakè binè sè nèngalè kalabân rasa senneng. Nèka hadis bânnè korang onto' rèng kaduwâ kassa', onto' bâ'-abâ'ân sè la marè akabin ollè 5 taon, 7 taon, ollè 10 taon nèka. Jhâ' biyasana mon la akabin nèka para tan-tarètan, mon kèng ghi' partamana tèngghi. Mon kèng ghi' partamana, èkennèng lècèng nèka ghi' raddhin. Mon samangkèn kabâlâ ollè 7 taon, 8 taon, adhândhân nèka la èkoca' ma' padâ bi' bâmbâ bân lè'. Karena rasa rahmat nèka la sobung. Rasa rahmat nèka ampon sobung. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, mangkana para tan-tarètan, abâ' nèka èpakon makabin ana', bahkan èmakabin ana' ghi' dâ-ngodâ. Anapa? Polana ma' lè ta' nèngalè dâ' ka rèng binè'-rèng binè' sè ta' bhâghus. Karena mon sampè' mata ka'dinto ngalakonè ma'siyat, orèngnga ghellâ' ka'dinto males ngalakonè ibadah. Mangkana tekka 70 raka'at, èpakala kalabân du raka'atta orèng sè ta' nèngalè dâ' ka ma'siyat. Kor teppa' binèna, kor teppa' akaluwargana, nèka du raka'at nyalèp dâ' ka 70 raka'at. Iyâ, mon orèngnga la akabin, para tan-tarètan, tapè ghi' lèk-lèrèghân, dâ' padâ bhâi. Sajân la orèng sè akabin 7 taon, 8 taon kassa'. Ghi' alèk-lèrèghân mon entar ka pasar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nambâ tako', dhâbuna beliau, kassa' ghi' bhuru. Iyâ, rè bânnya'. Bisa ka binè, bisa ka... Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi nèka sè parlo èparhatèyaghi. Mon sampè' orèng ngalakonè ibadah pas ngalakonè ma'siyat polè, nèka padâ bi' nyèram aèng dâ' ka cantèng otabâ dâ' ka gellas, tapè bucor è bâbâna. Mangkana bâ'-abâ'na èpakon akabin, jâgâ na'-kana' dâ-ngodâ ka'dinto. Jhâ' sampè' na'-kana' dâ-ngodâna abâ' alam lambat akabin. Imma pamondhuk para tan-tarètan, imma palako. Dâr masih. Imma pamondhuk, imma pakabin. Imma pamondhuk, èpondhuk, lakè'-lakè', binè'-binè'. Ta' kèra nèngalè parkara haram. Sakonè' sè nèngalana parkara haram. Abâ' èpasibuk kalabân afalan. Abâ' èpasibuk kalabân berjamaah. Èpasibuk kalabân qiyamul lail. Iyâ, mè' polana tettep bâdâ butèr, tèngghi. Ca'-oca' nasè', tekka nasè' komel, tettep bâdâ butèr. Iyâ, tekka dâ' remma bhâi neng pesantren, tettep bâdâ butèr, para tan-tarètan. Neng zaman Rasulullah bâdâ butèr kèya. Nyamana Abdullah bin Ubay. Bâdâ butèrra kèya. Tapè ca'-oca' èsabâ' neng pondhuk lebbi ajâgâ ka mata. Mon ta' èpamondhughâ, pakabin para tan-tarètan. Pakabin ana' nèka jhâ' torot neng ma'-roma. Napa polè ghur-ngangghur, napa polè pas sampè' alako. Karena dhâbuna para ulama, napa? "Inna syababa wal faragha wal jidda mafsadatun lil mar'i ayya mafsadah." Mon sampè' bâdâ na'-kana' ngodâ, andi' pèssè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nganggur, artèna nganggur ta' nyarè èlmo, artèna nganggur ta' sibuk kalabân ibadah, nèka sombherra karosaghân, para tan-tarètan. Polana pas napa? Polana pas ngabi' ana'na rèng-orèng bânnya'. Apacaran sèttong neng dhisa nèka, apacaran polè, apacaran polè, apacaran polè. Ana'na orèng èpatadâ' kabbhi. Gara-gara napa? Gara-gara na'-kana' ngodâ pas andi' pèssè, terros nganggur ta' nyarè èlmo. Mangkana jâgâ. Neng aghâma Islam ka'dinto para tan-tarètan bâdâ tello' èanjurraghi Rasulullah adhâbu dâ' ka Sayyidina Ali. Bâdâ tello' èanjurraghi ceppet. Sala sèttongnga mandi'in mayyit. Nèka mon bâdâ rèng matè, adhingghâl omor, kassa' èanjurraghi dhuli pandi'in. Tajhizul mayyit. Dhuli pandi'in, dhuli totobin, dhuli bhâjângin. Paka' nongguwâ ana' neng dâri Jhâbâ, èyatorè. Tapè dhuli pandi'in. Mon mandi'na jhâ' nonggu ana'na. Dhuli pandi'in, dhuli kafanè, dhuli bhâjângè. Paka' è bhendhâmma ngèrèng antosa ana', ngèrèng kasokan. Tapè sè èanjurraghi mon dhuli matè, maka dhuli pandi'i. Nomer tello', sunnat ro-kobhuru. Dhâddhi mon ro-kobhuru nèka ta' bhâghus. Al-ujlah minasyaiton. Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ro-kobhuru ka'dinto termasuk dhâri sètan. Kan biyasana bâdâ orèng kobhuruwân kassa'. Ta' nèng anu, entar anu kobhuru. Dhâni kobhuru. Ta' nèng ta' nyantai, kobhuru malolo. Padahal dhâbuna Rasulullah, "Al-ujlah minasyaiton." Biyasana nèka kè'-lakè'. "Bu, sampèyan mon andi' binè, mon andi' lakè, ro-kobhuruwân, soro aghâbâyâ kopi." Kobhuru. "Dimma, Bu?" "Enjâ' la, arè rèng binè' lakaran mon soro aghâbâyâ kopi 5 taon." Kan biyasana bâdâ rèng lakè' ya nèka. Bâdâ napa enten? Bu'-embu' sè ajâwâb, mon rèng lakè' todus sè ajâwâb. Allahumma sholli ala Muhammad. Biyasana kobhuruwân mon rèng lakè' nèka. Ya padâ kèya sè rèng binè'. Khuliqal insanu ajula, lakaran. Dhâddhi manossa ka'dinto ècipta'aghi lakaran lebur kobhuru. Tapè kobhuru ka'dinto kalakowanna sètan. Tapè bâdâ kobhuru ka'dinto termasuk èsunnattaghi mon kobhuru è dâlem hal ka'dinto ollè ghânjhârân. Pertama, orèng ghellâ' ka'dinto napa? Mandi'in rèng matè. Sè nomor dua, mon abhâjâng. Ah, nèka abhâjâng. Bâdâ orèng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyantai ghâllu. Kol bârâmpa? Oh, ghi' abit karè sajjhâm, marèn. Dhâddhi, èanjurraghi nèka para tan-tarètan, mon abhâjâng ghun maso' bâkto marè adzan, pon, bhâjâng sunnat abhâjâng, pas. Nèka anjuranna. Èsunnattaghi abhâjâng neng awal bâkto. Dhâddhi, èanjurraghi nèka ro-kobhuru. Makaadâ'. Sè nomer tello', makabin ana' binè'. Makabin ana' binè'. Dhâddhi, mon andi' ana' parabân, mangkana mon bâ'-embâ'ân lambâ', ta' onèng, ajunan insyaallah ghi' nyapa. Insyaallah manabi sè omor 50 taon, omor 40 taon, ngaonèngè ka'dinto. Mon rèng lambâ' nèka para tan-tarètan, rèng binè' èpakabin omor sabârâmpa taon? Hah? Berapa? 12. 15, 15. 15. Insyaallah manabi sè po-seppon ka'dinto, binèna bâdâ dhâng-kadhâng akacè' 7 taon, akacè' 10 taon, èngghi? Mon samangkèn, toghur omor 22, 23, arapa? Ghi' èpalako. Arapa? Ghi' èpakuliyah. Dhâng-kadhâng ghi' èpakuliyah ngadâ' para tan-tarètan. La haula wala quwwata illa billah. Ghulâ ta' nyala'aghina akuliyah, ngèrèng èyatorè akuliyah. Kèng abdhina nyala'aghina por-camporra rèng lakè' bân rèng binè' nèka lho. Akuliyah, jhâ' akuliyah asakola, èyatorè, jhâ' asakola. Kèng mon alakè' binè' acampor, napa polè neng sakola, tèghâ' neng masjid haram. Tèghâ' neng masjid haram acampor lakè' binè' nèka. Manabi pas sampè' ling-jhâllingan, manabi pas sampè' ikhtilat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.